jah , me tutvusime alles juulikuu lõpus ja meil õnnestus mõlemad kuulajad olid kohal ühes telgis teha vist viis õhtut muusikat, kus siis esimest oli rohkem vahemere teemaline. Kõigepealt mängis Eesti mandoliini orkester ja pärast seda toimus siis Kreeka tantsu õpetus minu poolt ja pärast seda siis Solvase esinemine, kus me siis kasutasime kahte kõhutantsu lugu ja siis ma tutvusin kahe noore kõhutantsiga väärmust ja nüüd me siis proovime ka esitada, et see lugu oli ka lauluga, aga kuna ma ei teadnud, et kõhutantsid siin on, siis ma ei olnud selleks valmis ja nüüd tuleb selline instrumentaalne lugu. Pärit on see lugu väike aasiast. Selle pilli nimi on Wood. See on siis kitarri vaaisa. Thank you.
laulu koos ka kuulda, et selle pealkiri on Linnupuu.